Юбилей тӗлне награда. Шупашкарта пурӑнакан ӗҫ ветеранӗ Клара Груздева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медале илме тивӗҫ пулчӗ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварнӑ вӑл. Паян вӑл хӑйӗн 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Клара Груздевӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курнӑҫрӗ. Тӑвай районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ Клара Груздевӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсене лекнӗрен пӗчӗкренех ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ унӑн. Ашшӗ вӑрҫа кайнӑ чухне амӑшне пиллесе хӑварнӑ сӑмахӗсене паян та лайӑх астӑвать. Эпир санпа шкул пӗтермен. Эс ачасене питӗ вӗрентме тӑрӑш. Ӑслӑ пулччӑр. Питӗ лайӑх ачасем пулччӑр. Хӑйсем валли ӗҫлесе ҫӑкӑр туянччӑр. Шкул хыҫҫӑн ним шутласа тӑмасӑр Клара Груздева ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ. Ҫапла 11 ҫул Куславкка районӗнче зоотехникра тӑрӑшнӑ. Унтан тӗп зоотехникра, ял хуҫалӑх пайӗн ертӳҫинче, КПСС райкомӗн иккӗмӗш секретарӗнче ӗҫленӗ. 1962 ҫултан КПСС обкомӗн секретарӗнче вӑй хунӑ. Чылай ҫул профсоюзсен комитетне ертсе пынӑ. Шӑпах вӑл вӑхӑтра Чӑваш Енре рабочисем валли санаторисемпе сиплев организацийӗсем хӑпартма тытӑннӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те Клара Груздева хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварнӑ, пур ҫӗрте те тӑрӑшса тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗ. Тӑхӑр теҫетке ҫул кун кунласа та вӑй-хӑватне ҫухатман вӑл. Паян пӗчченех пурӑнать, ачисем инҫех мар тӗпленнӗ те амӑшӗ патне час-часах пырса ҫӳреҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама кӑмӑллать, ал ӗҫӗ тӑвать. Республика пурнӑҫне те сӑнласа пӗлсе тӑрать, общество ӗҫне хастар хутшӑнать. Вӑрӑм кун-ҫул вӑрттӑнлӑхне вара Клара Груздева пурнӑҫа юратнинче, ачисемпе тӑванӗсем ҫумра пулнинче, ӗҫрен хӑраманнинче курать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.